Duluan masuk kurok, lo inget pale kurok pegang ginian ya? Enak. Ayo, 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 ayo. Tak Nina, Nina, Nina. Ayo, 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 ayo. Kenapa orang miskin dihina? Memang gua nggak kuat. Rin! Rin, baca nggak, Rin? Ini kan gua dateng nih. Eh, Bang Kuro. Siapa duduk di sana? Dengan laga dan gaya. Iya, Bang. Aduh ririk matanya mengandung asmara. Siapa duduk di kursi dengan gayanya asli? Suka orangnya bersih, nggak tahu makan terasi. Itu lagu Indonesianya ya? Iya, Melayunya kan gitu. Iya. Lo apanya? Lagu Melayunya kan gitu. Itu Melayunya. Emang Indianya lain. masa India ada lagu gituan, Bang Kuro? Ada. Bener? Rin. Iya. Nahi mahabbate hui, ab tera kam sahara. Ah. Aaj ve ek jahe, Jahe. Hai mere dil hare. Tumse jare kahunga. Iya, asik. Nggak sangka, Kuro. Jahe jare jahe ha, mara batta baiya he. Mara ya bat, nahi marabat, mara ya bat, mara ya bat, tabaiya. Hah? Bang Kuro, banyak petenya. Kuro botak palanya. Botak. Om longo. Nahi mahabbate ho, aaj ware kahe honga. Hai hongga. Eh, lo, gua tungguin di sana lo mau belanja Ini orang. nih, Rin ajak Sini bercanda aja dulu. lo. Baru mau beli, sih gua baru mau belanja, eh Kuro nyanyi. Eh, dia sih mentang-mentang ini beda-bedain. Mentang-mentang sini orang kaya, gua orang miskin terus aja deh. Lo, di sini aja diduluin. Nyanyi India, Kuro nyanyi India, jahe jahe ke kebun pare. Dia mah bumbu dapur melulu yang disebut-sebut. Eh, Ro, ini kebetulan nih. Kenapa? Ayam gua udah rame nggak makan ayam. Gue ambil dulu di Ro, dulu ayamnya. Lah, Po, jangan deh, Po, jangan, Po. Kenapa lu? Jangan itu. Eh, lu dibeli kok masih jangan-jangan juga. Bukan begitu di pesanan orang tuh, Po. Ini Bener, Po. ini pesanan dundungan saya. Eh, same. Gua sama dia same sama-sama juga orang, tau nggak? Sama-sama bisa bayar. Aduh. Eh, lu Lagi, jangan Po. beda-bedain lo. Dia kan udah kasih panjer, Po. Udah amat. Ini Apa? Pak Amir punya itu. Udah amat. Emang dia udah bayar kan belum dari panjer doang. Eh, Lah bagaimana ini? Po, utangnya masih banyak nih, Po nih. jangan-jangan buat utang gua sama. Gan, Gan. Pokoknya ini ayam buat gue. Gan. Eh, gua mau ini ada perlu nih. Hah? Gua udah perlu. Mau perlu lagi ngapain? Ada deh pokoknya lu mau tahu aja urusan Masa gue. diambil, Bu? Diambil buat tinggal ada lagi. Apa lu bejak ayam gue? Apa? Bejek siapa yang bejek? Ayam gue tuh. Eh, enak aja dibeli belum? Ya gue udah panjerin. Eh, baru panjer berapa duit? 3 hari gue mesennya, lu tau nggak? Eh, bisa aja 3 hari. Kenapa lu pegang tuh ayam bececeng begitu? Pokoknya siapa yang duluan? Namanya orang belanja. Eh, tanya nih ayam. Ayam punya mulut. Eh ayam, lu mau dimakan nggak Bu Eti? Ya juragan dia aja dia. Ini ayam nggak mau dimakan sama orang miskin. Deh, sombongnya. Mentang-mentang orang kaya. Enak aja kalau ngomong ngehina sama orang miskin. Bu Ati kalau pengen makan apa-apa mesti Eh, diam, dulu diam. dong. Ikut aja lo. Eh, lu kaya miskin? Eh, enak aja gue kaya kok. Kaya apa lu? Punya mata, punya hidung, punya mulut. Cakep dong gue. Alamak. Kenapa? Bu Ati belum Emang gak cakep bibir gue dong lihat, mata gue dong lihat. matanya mata culik. Enak aja mata culik. Bibirnya pece piring. Pece piring. Bu Ati belum pernah ngaca sih ya? Eh, lu naksir sama gue, cuman lu diam-diam aja lu pada. Ah. Gue tahu. Gue tahu hati lelaki, cuman gue sih pura-pura nggak tahu Siapa yang aja. naksir Bu Ati? Orang kayak beskota. Enak aja lu ngomong. Apa tuh ayam? Enggak. Gue udah dulu yang pegang. Lu kayak culik lu. Enak aja kata orang culik. Lu tuh ayam gue. Siapa yang bilang? Gue. Eh, belum bayar. Ini gue kesakotin. Makanya jadi orang berpendidikan biar sekolah lu. Enak aja. Lu nggak makan sekolahan lu. Ngina-ngina gue lu ya. Enak aja ngina-ngina. Makanya biar pintar lu kursus situ. Tahu nggak? Jangan, Po. Gua ngelawan. Mentang-mentang gue miskin lu hina ya. Gue bisa ngerti ya. Tau gak? Enak aja lu ngina gue lah. Ampun, Po, ampun, Po. Lu pegang ginian ya. Enak. Ayo, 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 ayo. Tak Nina, Nina, Nina. Ayo, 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 ayo. Ya, ya. Apa Udah saya ini, Po. Lu kenapa lah orang miskin dihina? Memang gua nggak kuat beli ayam. Sembarangan lu, kena-kena gue lu. Pegangin apa, pegangin apa, pegangin. Pegangin apa terus terbalik nih. Kayak gitu. Habis gimana, Cur? Orang miskin bisa ngamuk ya. Orang ini juga kan orang megan nggak miskin nggak kaya, ada kok punya. Ini ayam deg-degan, jangan dua ayam deg-degan. Lu pegang apa hatinya lu pegang. Deg-degan lu pegang. Mana deg-degan nggak? Ini terus pantatnya. Orang kata hatinya ngomong aja lo. Bangun sama ayam nih, pegang nih, tadi pegang lagi. Kalau kurang lagi-lagi jika dagang, kalau ini pesanan orang naruh yang di atas. Di atas, di Kayak orang bawah. bego sih. Eh. Ini paling kagak di dalam. Lu emang pale lu pernah diusap-usap tuh? Ada siapa? Bukan ini nih megangin ini ya pale lu kali. Dianggap buah melon apa bukan? Bukan ini tadi masa ya, dari ayam jatuhnya ke kelapa. Ini orang nggak bodoh, tolong. Kamu tahu dong, ini orang ngatain orang. Mat, Mat, Mat. Kamu kan sebagai orang tua nggak mau nyautin, nggak mau nyamperin. Ada apa? Ngapain aja lu di sono? Hah? Gue dihina orang nih, dikatain orang. Dihina? Iya, yang dikata-katain, mentang-mentang gue buta huruf, mentang-mentang orang tolol, mentang-mentang orang miskin kita dihina. Mbak gak sakit hati ngeliat orang yang dihina orang. Lu gak sakit hati ngeliat emak lu dihina orang. Ini apa mula-mulanya sih, Ti? Apa mula-mula aja orang mau udah dari tadi. Udah pulang belanja, jadi mulut udah kayak kacang digoreng. Bukan. Tuh, Pak Amir tuh si hitam ngehina, kata-katain buta huruf segala macem. Oh, lu dikatain? Iya, mau belanja jadi gak jadi, ikut seguro. Oh, Pak Amir? Iya. Ti, orang mau daripada kita ngatain, mendingan kita dikatain. Ya tapi diem aja, kita diiles-iles orang diem aja. Ya kita orang susah mau bagaimana lagi? Boleh lagi emak menangin orang dulu bawaannya. Sama anak bawahnya gak sayang, benci melulu, bersaing melulu. Kayak pacarnya takut rebut aja. Begitu juga lo. Emang pacar- Mama senang aja lo. Gua udah disakitin hati sama bapak lo. Lu udah gak keduman ngomong bisa sama malu. Mentang-mentang gua jande. Mentang-mentang gua jande, gua dihina orang. Gak dihargain orang, Mak. Lu dihargain sama siapa, Pak Amir? Iya. Nggak dihargain. Nggak Ini dihargain. orang udah sekali gua ngomong kemana sih, Mak? Kuping lu. Hah? Budak lo. Kagak. Main lu udah gak bener aja, gua bilang juga, Mak. Lu belajar biar rajin, biar jadi orang pintar, biar jangan dihina orang, jangan dikatain orang. Biar hidup kita tuh baik. Ini coba kalau kayak gue gini nih, coba lu enggak main ke sendiri yang tolol, ngobrol yang enggak dari pagi ke sore. Terus kalau malam minggu lu pergi nonton dangdut, ah, pulang pagi. Coba tuh, kemana pikiran lu? Ya nambel ban. Nambah ban, gua ngomong bukan beban. Lu main ke sendiriin. Anak muda, biarin sekali-sekali kalau malam minggu nguyur. Ah, apaan sekali-sekali dia udah sering pergi-pergian terus. Maksud- Cuma menang-menangin aja. Maksud lu bagaimana emangnya? Di Hah? sekolah biar pintar, biar rajin, biar jangan dihina orang, jangan kayak saya begini. Tuh, Mat, lu dengerin. Orang tanpa pendidikan nggak mungkin jadi pinter. Iya. Makanya lu biar pinter, toh. Gua mau ngajarin. Ini kagak ngobrol, kerjaannya masih ngirim. Tenang, Mak. Tenang, tenang, lu gimana gak bisa tenang kalau gue dihina. Dengar-dengar nih, minggu-minggu ini ada kursus bahasa Inggris di kampung ini. Di kelurahan. Mana? Kelurahan. Kursus bahasa Inggris. Kursus bahasa Inggris. Emang kenapa? Ntar, Mak, kalau pinter ngomong bahasa Inggris, ajak tuh Pak Amir ngomong bahasa Inggris. Biar dia ngomongnya gede tuh. Kalau kabut dia, ajak aja ngomong bahasa Inggris sama Emak. Boleh tuh orang pada masuk semua kursus itu. Boleh. Gimana Daftar mampu kursus kali. bahasa Inggris. Bayar, bayar. Bayar emang guru emang ya kagak bayar lah. Jangan takut ada nenek. Nenek lu dari mana duit ya? Lu jangan, gue jangan dihina, Ti. Biar gue diem-diem begini. Dari mana duit? Pokoknya lu masuk kursus. Gue bayar. Berapa duit bayarannya? Gue bayar. Bener nih, Mak. Gue bukan sombong, Ti. Daripada kita dihina orang, daripada kita diinjek orang, Tuh, lu dengar. Gua katanya mau dikursusin bahasa Inggris. Masuk. Iya, masukin gue. Tapi jangan ketahuan si gendut. Ya, Pak Amir jangan sampai ikut kursus. Beres.